Kāti he hari he whakanui te mahi a tētahi hapū o Ngāi Tūhoe mō tētahi o ngā uri kua tohua hei tumu ihorangi e Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. He hōnore nui kua utaina ki runga i a ia mō āna mahi kawe i ngā tikanga Māori. Ko te kai a te ranatira he kōrero, inā te whakapau werawera a te hapū o Ngāti Tāwhaki ki te hora i te hākari whakanui i a Tūkorehu Waaka kua tohua nei hei tumu ihorani. Koinei i tēnei rā, ā, nō te hapū tēnei wā te whakanui ai. Nō reira, e ka nui te mihi kia. I whakatipua a Tūkorehu ki konei. I te rā nei he kaiwhakahaere ā-iwi ki Te Whare Wānanga o Awanuiārani, Ko tāna he whakapakari ake i nā iwi puta noa i te motu ki te whakamahi i ō rātou marae hei kawe i nā take mātaurana. Kia kuhu mai ai te huna Māori, kua whakarērea te ao mātaurana, ā, i roto i āna mahi, ā, ko ia kai te whakahuri i ērā huna kia hoki mai ki roto i te ao mātaurana. Nā te hua o āna mahi kua whakanuia a ia hei Tumu Ihorani, He tuatahitana tēnei mō Te Whare Wānana o Awanuiārani me te hapū o Ngāti Tāwhaki. Ōna kaupapa kua tutuki i a ia, ko te ritenga he pērā tonu, he ōrite. Ana koirā i whakaaro ai a Ahorangi Mead rāua ko Smith kia whakautaina atu tēnei taumata ki runga i a ia. Ko tāna hiahia ināianei kia kawea ēnei mahi e nā whakatipurana o nāianei. Whāia nā mātauranga, otirā nā tikanga nā ōnei o koutou marae. Hei aha, ai, hei oranga anō mō koutou, nā rangatahi. Kua hoki mai nei koe, Tukorehu kei a koe Te pito e hono nei i te aroha, mātaurana, tikana Māori hoki, inā te kōrero, te tanata akona te kāina, tūna ki te marae, tau ana. Rāpara Tawhai, Te Karere.